kadibilang tumak palaku carita ko siapa bana jadi pelakunya kadang bilang gala jonamu adalah apa Sabarudin namo apa tu Amina namo bininyo denetong inyo tukini kurang inyo ko sadang laibana inyo pagawai kaduonyo sado lai sado de inyo latak diate panjantengi kaninyo ado barana seorang siapa namo anak kandung anak tu nyato perempuan cuy tu anak kau dan bilang denetong inyo tu kini RINA RINI namo inyo cuy tu anak inyo kini sadang pangapan RINA RINI gadang indah lonyo do gadang bana ku kete indah kete bana sadang elo bana dipandang pamainan mato rina banyak baru mulimu balik tahun cuy tu bana RINA RINI sadang di mano nyo sekolah sadang SMP nyo sekolah RINA RINI kaninyo ado bakawan samo gadang samo sekolah najoi siapa namo kawan banamu si buyong edi tumpak di kita bilang maalun si buyong edi nyorang tu orang base kadenetong ayah jomande banamu ayah nyotuk kini banamu ayah mirudin baitu bana kodenetong nursia namo etenyo nursia namo bininyo denetong anaknyo kini banamu si buyong edi samo sekolah jo sirina kadenetong tuma nasib edi ku nasib ayah jomande kita bilang ayahnya manundo garoba di pasarami kok mande ba itu pulo mami pilado inyo di pasar ba itu anak karajo mande kandung kadang bilang nasibnya edi nyolai ado barumah ko dicali pulo keadaan rumah edi jiko dindia nyoga gabayan ko lantai jongkang jokitan ko ato bintang-bintangan ba itu anak rumah edi ko untung edi mapai kadibilang sado indak sado de inyo sado lai sado de urang letak di bawah pabilangan baitu bana tu nasib edi dape bakawan do sirina ado pado suatu hari delamu lambenya bakawan delamu lambenya sekolah abiari babilang hari abi pakan babilang bulan nala setahun 2 tahun cukui ketiga tahun basikolah petentulah tamatnya di SMP tumpak Kaba dan diri edi lah nyatoinyo tamat basikolah tentu kapulang ke rumah mande sebelum pulang sekolah lain pandangan dari kawan jiko dicali edi kini ke orang dapat ijazah tarimu lagadang hati enak nalai
manung badaneni bamanung inyo duduk sorang sadang bamanung manung yu tibo larina lambe-lambe baru batanyo rina kaini onde di dangakan mana kita lah tamat mandi di SMP rencana di kapai kamano di kamanyambuang baru menjawab badan di oh maafkan ambo sirina sampai di sikonyo kita kabayo sampai di siko kita bakawan tumpa di badan marina diri ambo nak mungkin ambo tarui wasikola sainggo iko ambo sikola nyorina oh kata ujurina juga ada ambo oba itu anak katoinyo raso nak mungkin dua ambo kamanyambuang mandanga kato nama itu langsung bakato badarina onde didangakan mana sayang mana tumari nilai awak rancak nilai dipandang kowe dinda do orang ketinggalan bocali nilai siedi indak nomor 1 nomor 2 tetap dapat diedi ba itu anak katorina rugi kita di kowe ndak ditaruikan ba itu anak katoinyo onderina dangakan bana de ambo lain namu tu manaruikan ba sekolah tapi samantang pun ba itu sesuai jurina jo keadaan ndak mungkin do ambo pasoan ba itu anak katoinyo mangkota man mengambo kini dari tadi ayah ala bakato sabalun ambo pai kasiko de ayah ala bakato beke ambo ndak mungkin dorina kaditaruikan itu bana katoinyo menjawab siup pirina asalena mu ditarui wasikola soal biaya biala ambo permisinyo najurina pulang lainyo ke rumahnya narina lah pulang pulau bersama lah pulang keduanya di jalan indah kita etong